De regio is de ôfrûne dagen hielendal wyt kleure. It is hartje winter. Foar it ferkear is dit winterwaar wat minder, mar de diken yn de regio wurde hieltyd skjinner troch it sko en strooiwurk. We ha de hoofddiken al aardich skjin. We binne no drok mei de parallelwegen en de fytspaden. Der binne toch ek fytsers op 'en paad, dy moatte we ek goed service biede. Dus we rjochtsje ús foaral op de krúspunten, bushaltes, parallelwegen en fytspaden op dit momint. Ik kin wol fernimme dat it no skjinner wurdt. Earst hoegden je net sa hurd troch de bochten hinne, mar it kin no kin it yts mear lije. Je kinne noch safolle snie skowe en strooie, sommige plakken bliuwe gefaarlik foar sawol automobilisten as fytsers. Oer it algemien giet de diken, dat giet wol aardich. Mar der binne plakken wêr de, ja, wêr de wyn noch wol wat húshâldt en der kin noch wolris wat snie opstowe. En foaral ek yn bochten wêr't wat lijte is, dêr, ja, dêr, dêr, dêr bêret de snie dan wat del. No, dêr moat der even om tinke. By rotondes en krúspunten wol it noch wolris wat glêd wêze. Op it stuit ride der in hiel soad strooiweinen en trekkers op 'e dyk om alles sa goed as mooglik skjin te krijen en skjin te hâlden. Oeral en nergens binne we. We binne op, op, op Lauwersoog en op Holwert en Ljouwert. No, no binne we yn Bûtenpost. Wy, wy ha it wol aardich yn de macht. Undertusken wurdt der ek drok oerlein tusken gemeentes en provinsje om harren ta te rieden op mooglik nij winterwaar. We riede ús ta op mooglik noch wat, wat nije snie. De wyn nimt wat ôf yn krêft, dus dat makket it foar ús wat makliker. Mar ja, we hâlde it waarberjocht elke 4 oeren yn de gaten. En op basis dêrfan, de lêste waarkaarten en it advys fan ús meteoservice en fan Piet Paulusma bepale we ús ynset. De diken wurde hieltyd skjinner, mar minsken dy't de dyk opgean, moatte wol wach bliuwe. Matige snelheid, wês wach op, op dúnfoarming. Dat kin noch wolris foarkomme, want it waait noch hieltyd en it snie kin altyd fan de landerijen oer de dyk waaie. Dus wês dêr alert op. Ja, rem je net te fûstich, hè, doch foarsichtich, sjoch goed út en nou ja, tink erom.